Минсуғдағы Мартьяновтың адынаң музей чыл сай саблығ істезігҷе чарылған хығырығлар иртірче. Анда пӱӱл Хакасиядаң на ікі музей араласхан. Тиксі пу хығырығлардаңар чоохтаза, ол ӧӧнінде Хызылчар крайының алтынзархы чардығына Тываға паза Хакасия кӧрілче. Тархын, культура паза чир хоостыра піс прайзы чағынмыс. Пу чылда пістің номинация тіп полғабыс «Музей года Южной Сибири», «Сокровищница Южной Сибири». Ол андағ конкурста піс ікі хати араласчабыс, чыны салчабыс. Ну, хайди тигі, пу чылда пістің коллекция Сергея Захаровича Карамчаковтың ады полған. Аның хайдағ медальлар, андағ хайди тигі презентация итіпсібіс, аның ӱчӱн пастағы орын алып алғабыс. Хығырығның программазына ідӧк музейлернің марии кірче. Хайзында прай синніг музейлерге, галереяларға, кӧзідіг залларына аралазарға оңдай пирілче. Аннаңар чылдаң пеер сыхчатханнарның саны кӧптелче. Иди пӱӱл 10 номинацияда аралазарға 64 айланыс кірген. Оларның пірсінде «Чоннар ынархазының музейі» номинацияда чиңістіг орында ідӧк Хуртуях тас музей пол парған. Ол чылдаң аймах марығларда араласча, пірілістері илбек. Че Асхыстағы музейнің тоғынҷылары пӱӱлгі чидіглеріне тіспенніг тоғыстар ла ӱчӱн чит полғаннар. Пу чылда хайдағ выставкалар мағат полғаннар. Тун пайрамда пістің юрт хас ибі полған, анда вот араласхабыс. Пірее пасха, ну, кӧп выставка полған пістің. Хоос выставка, декоративно-прикладной искусствоның, паза пасхалар выставкалар. Регион аразындағы марығларда чидіглер сығысчатханда, Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музей килер чылда тоғыстарын уламох алғыдыбызарға пӧгінче. Пілістер алғыпчатханда, иң матлама проекттерін узарадып, наа халығлар идерге сағыс пар.